Aros, Mae'r Mynyddau Mawr. Rhi o trostint Mae'r Clywir eto gyda'r wawr gan bugeiliaid megis cynt. Eto tyfar llygad dydd o gylch traed y graig ar bryn. Ond bugeiliaid newydd sydd ar yr hen fynyddoedd hŷn. Ar arferion Cymru gynt, newid ddaeth o'r odirod. Mae cenhedlaeth wedi mynd a cenhedlaeth wedi dod, wedi oest ymhesglog hir a lun mab o Mynyddau. Ond mae'r heniaeth yn y tir ar alawon hen yn fyw. Ond mae'r